Assalamualaikum guys. Kali ini Nyai mau ngasih tahu tentang cara pijat batuk, lendir banyak dan sesak napas. Caranya ini nih adanya di betis kanan ya. Ini kanan, ini di betis apa kak lengan nih? Kurus sekali, Allah. Nih, ini si kembar nih. Tuh ke sini mukanya noh. Mukanya noh. Agak jauhan dikit dong. Nih, ini pakai minyak. Diem sih, diem. Ini dibetis ya. Ini kalian ini nih, ini titiknya nih. Dipijit nih. Sampai sini nih. Tuh, Allahu Akbar. Ini mah kesambet kan, makanya kalau makan tuh pakai tangan kanan, pakai baju apa-apa tangan kanan, jangan kiri. Malah kesambet. Nih ya guys nih. Nih, diem nih. Nih di sini titiknya tuh, sampai ke sini. Allah. Pijat pakai tangannya. Nih. Lendirnya yang banyak ya. Ini yang di dadanya lendirnya banyak, nggak keluar ya, susah keluar ya. Pakai minyak aja nih. Minyak itu nih. Nah, terus yang kiri ini tadi kanan, sini yang kiri. Nih, kiri kanan ya. Nih ke sini. Allah. Mau tidur jangan pakai yang ketat. Pakai yang longgar. Astagfirullah. Tuh, lihat noh. Kesini mah kesambet kamu. Pantesan kongkong. Nih baru sempat ngambil dia. Ini yang bener ditekukin kayak tadi. Ini ditekukin bukan gitu tekuknya. Nah, nih guys nih tuh, ini nih. Tuh. Pakai minyak. Ini nih, titik ini nih. Ini biasanya kalau batuk-batuk orang-orang diabetes juga ada tuh. Biasanya dia batuk-batuk juga. Ini di sini. Lendirnya banyak, kongkong nggak sudah. Nih. Biasanya rel ini dia nih, rel di sini biasa dia ada kaku deh. Gede dia. Titik kuncinya ke dada nih, banyak yang nggak paham nih. Nih.